Breaking news. Winger motor crusher aphan kepatong ajok bang ingkoi ra throk bangphu bangphi atum areng ahu keso. Sosi Samelangso Police Station kaparlo Langlokso Kandong Rongphar arong pen Dongmukak an kevang bom un ahut Winger motor abang brake failure det ajoine crusher aphan kepatong ajok arlok chevarchok. Bangso ajoine bang ingkoi ra throk atum areng ahu keso. Areng ahu keso atum aphan tongsekot pen Dhentaghat Hospital along ansi kelangji aphan ponlo. Sitame bang throksi aphan ke areng ahu keso ahiring tangrak ajoine Diphu Medical College and Hospital along an ponthudetlo pusi birta ripdunlong. Birta ketok bom ahut anke kithi kejang birta longponpelang. Samelangso alongsi gari chingkoi ko. Laso angbong pen nelitum along non record along le bang ingkoi ra throk treatment en bom do. Laso angbong pen ajahak atum abang lapu areng so epui kha, lapu ajahak atum abang mene serious lapu head injury, ba fracture lason ke suspect theklong do, latum aphan ke nelitum non Diphu Medical College alongsi refer bom. Bang ko-an lo sir la refer ke, dapat? Refer bang throksi nangkep bang throksi. Non sok bom lang. Acha. Bang throksi nangkep bang ke refer dam.